Радуга культурӑпа курав центрӗнче «Караван искусств» проекта пӗтӗмлетрӗҫ. Ӑна Патшалӑх Думин депутачӗ Алена Аршинова 2018 ҫулта пуҫарнӑ. Вӑл республикӑри ял ҫыннисене ӳнер тӗнчипе ҫывӑхрах паллашма май парать. Ялта пурӑнакансен музейсемпе куравсене тӑтӑшах ҫӳреме майсем ҫук. Ҫавӑнпа та куҫса ҫӳрекен экспозицисен пӗлтерӗшӗ пысӑк пулнине палӑртрӗҫ пухӑннисем. Шупашкар районӗнчи Пархикассисем проекта 2018-мӗш ҫулта хутшӑннӑ. Малтан культура ҫуртне юсанӑ, кирлӗ хатӗрсем туяннӑ. Кунта тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ тӑтӑшах ирттереҫҫӗ. Анчах та куравсем йӗркелесех кайман. Ҫавӑнпа та ку енӗпе нумай вулама, экскурсисене кӑсӑклӑ тӑвас тесе ытларах хатӗрленме тиврӗ, тет культура ҫурчӗн ертӳҫи Мария Иванова. Пирӗн патра поэзия русского пейзажа курав пулчӗ. Ҫав курав вӑл чи пӗрремӗшӗ питӗ тӗрӗс курав пулчӗ тетӗп. Мӗншӗн тесен вӑл тӗрлӗ тӗслӗ аталанма ачасене пуҫӗсене ӗҫлеме пулӑшрӗ. Унта художниксемсӗр пуҫсӑр поэзи ҫыракансем Лермонтовӑн, Некрасовӑн, Пушкин ӗҫӗсем пурччӗ ҫырса хурнисемех. Эпир вара малалла шалла кӗрсе кайма тӑрӑшрӑмӑр. Ачасене чи пултаруллӑ экскурсовод конкурс та пӗлтерсе йӗркелерӗмӗр. Унтан ребуссем шутлаттарса ачасене интереслентерсе ҫавӑн пек ӗҫлерӗмӗр. Патӑрьел районӗнчи Ҫӗньял клубӗ те проекта хастар хутшӑннӑ. Куҫса ҫӳрекен куравсемпе ҫитӗннисем те, ачасем те хаваспах паллашнӑ. Уйрӑмах ача-пӑча ӳнер шкулӗнче вӗренекенсемшӗн вӗсем кӑсӑклӑ пулнӑ. Ҫӗньял клубӗнче паянхи куна тӑватӑ курав пулнӑ. Архитектура вӑрттӑнлӑхӗсем, чудеса архитектуры текен выставка питӗ кӑмӑла кайнӑччӗ. Унта Ҫӗр чӑмӑрӗ ҫинчи тӗрлӗ кӗтесри питӗ интереслӗ архитектурӑллӑ ҫуртсем кӑмӑла кайнӑччӗ. Ҫавӑн пекех вот юлашкинчен пирӗн патра ӗҫлерӗ выставка Япони художникӗсен, Инди художникӗсен картинисем. Ӑна та ял халӑхӗ питӗ кӑмӑлласа йышӑнчӗ. Ялта ҫакӑн пек выставкӑсем йӗркелени вӑл ытларах чухне аслӑ ҫулхи ҫынсемшӗн интереслӗ. Мӗншӗн тесен вӗт-ха ялти ҫын вӑл унта-кунта тухса ҫӳремест, сайра хутра кӑна тухса ҫӳрет. Ҫавӑнпа та питӗ кӑмӑлласа йышӑнаҫҫӗ, питӗ хӗпӗртесех курма ҫӳреҫҫӗ. Караван искусств проекта вырӑнти культура ҫурчӗ федераци проекчӗпе килӗшӳллӗн йӗркеленӗ. Паянхи куна экспозицисем республикӑри 21 культура ҫуртӗнче ӗҫлеҫҫӗ. Кашни тӑрӑхра пӗрер. Куракансем пурӗ 420 картинпа паллашма пултараҫҫӗ. Вӗсем Вырӑс музейӗнче, Третьяков галерейинче, Эрмитажра тата ытти паллӑ музейра упранакан ӳкерчӗксен копийӗсем. Проект пуҫланнӑранпа вӗсемпе республикӑри 148 пин ҫын паллашнӑ. Халӗ парти хастарӗсем тепӗр пӗлтерӗшлӗ ӗҫ пуҫарасшӑн. Эпир пӗлтӗр ҫулталӑк вӗҫӗнче сӳтсе яврӑмӑр ҫӗнӗ Единая Россия партин ҫӗнӗ проектне «Земский работник культуры». Вӑл ӗнтӗ пулать земский доктор, земский учитель формула, ҫавӑн пек проект. Ҫавӑнпа та кама вот культура енӗпе яла ӗҫлеме каять, вӑл миллион тенкӗ илет. Ну, эпӗ калас ӗнтӗ, эпӗ хам ялти районсен депутачӗ пулнӑ май Вӑрмар, Куславкка, Тӑвай районӗсен депутачӗ. Эпӗ нумай тӗл пулса калаҫап тухтӑрсемпе, вӗрентекенсемпе, фельдшерсемпе. Вӗсен пӗрремӗш ыйту, вӗсен ӑҫта пурӑнмалли. Ялти куравсем культура ҫурчӗсене ҫӳрекенсен йышне ӳстерме, халӑха ӳнер тӗнчине явӑҫтарма пулӑшнине палӑртрӗҫ тӗл пулура. Ку енӗпе уйрӑмах тӑрӑшса ӗҫленисене тав хучӗсемпе чысларӗҫ. Ҫавӑн пекех культура ҫурчӗсем куравсемпе ылмашӑнчӗҫ. Ҫывӑх вӑхӑтра вӗсене тӗрлӗ ялта пурӑнакансем хаклама пултарӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Владимир Синдеев.